Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al jun sut wi' chik sa' li qak'anjel Tzolok sa' li Santil Hu. Laa'ix Sara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, Li ixq chire li kum. Yooqo xtz'ilb'al rix xkomon li resilal li xyu'am li ixq a'in malaj li resilal li k'aru kik'ulmank chire li ha'. Aran sa' li hu Juan capítulo 4 versículo 7 toj sa' li versículo 15 naqataweb' li raqal li neke'aatinak chirix. Ab'anan yooqin chixwotzb'al aawe jun raqal re li versículo 9 naxye, Chan put ru naq laa'at aj Judiiy nakapatz' aawuk'a' we laa'in ixq aj Samaria? Qajultikaaq naq li Qaawa' Jesus kixpatz' ruk'a' re li ixq a'in. Ut a'an kisach xch'ool chanru naq junaq laj Judio yo chixkub'sinkil li xwankilal malaj xkub'si tz'aqal rib' re xpatz'b'al b'ayaq ruk'a' re jun aj Samaria. Sa' li versículo 10 ut 11 neke'xye chi jo'ka'in, Kichaq'ok li Jesus ut kixye, Wi nakanaw ta li xsimaatan li Yos ut ani nayehok aawe, k'e b'ayaq wuk'a', laa'at raj xapatz' aawuk'a' re ut a'an tixk'e raj aawe yo'yo'kil ha'. Kixye li ixq re, Qaawa', maak'a' k'aru taawisi wi' li ha' ut cham li jul, b'ar put taataw li yo'yo'kil ha'? Eb' laj Judio ut eb' laj Samaritanos xik' neke'ril chaq rib'eb'. Ab'anan li Qaawa' Jesus li naraj a'an xjuk'b'al li yib' aj na'leb' a'in sa' xyanqeb' li wiib' chi teep a'in. Ut jo'kan naq kixtz'aama b'ayaq ruk'a' re li ixq. Ab'anan, li Qaawa' Jesus, li relik chi yaal li yo xsik'b'al arin a'an xtenq'ankil li ixq a'in, xtawb'al xb'aan naq naxnaw li raam, jo' naq naxnaw ajwi' li qaam laa'o. Naq li Qaawa' Jesus kixtaw rib' rik'in laj Nikodemo sa' li q'oqyink, naxnaw li Qaawa' li raam ut chixjunil li xk'a'uxl laj Nikodemo. Ut naq kixtaw ajwi' rib' rik'in li ixq aj Samaria, kixye re eb' li aatin a'in li naqataw sa' li versículo 10, Wi nakanaw ta li simaatan li Yos ut ani li nayehok aawe k'e b'ayaq wuk'a', laa'at raj xapatz' aawuk'a' re, ut a'an tixk'e raj aawe yo'yo'kil ha'. K'aru li yo chi rajb'al xyeeb'al li Qaawa' Jesus re li ixq a'in? Arin naqak'e reetal chanru naq li Qaawa' Jesus yo chi xyalb'al xch'olob'ankil chiru ani tz'aqal a'an li wank chiru li ixq. Li ixq a'in kichaq'ok wi' chik jo' tana naq nokoochaq'ok laa'o malaj nokoochaq'b'enk laa'o yal rik'in xna'leb' li ruuchich'och' a'in. Arin jo' naq kichaq'ok ajwi' laj Nicodemo, chan put ru naq tinruuq wi' chik chi yo'laak xka'sutil? Ma hoon put ninru tinch'ik wi' chik wib' rik'in linna' ut tinyo'laaq xka'sutil? Xb'aan naq ink'a' kixtaw ru li k'aru yo chi yehe'k re, xb'aan naq li na'leb' li yo chi wotze'k re a'an sa' musiq'ej. Jo'kan ajwi' kixb'aanu li ixq a'in, kixyal xchaq'b'enkil li Qaawa' ut kixye re chi jo'ka'in, Qaawa', maak'a' k'aru taawisi wi' li ha' ut cham li jul. B'ar put taataw li yo'yo'kil ha'? A'an yo chi xk'oxlankil naq li ha' li yo chi xyeechi'inkil li Qaawa' Jesus a'an ajwi' li xha'il li jul. Ab'anan li Qaawa' Jesus yo chi xwotzb'al choxahil aatin re li ixq a'in, re xtawb'al ut re xk'eeb'al li xkolb'al. Wankeb' ajwi' naab'aleb' chik li citas malaj eb' li versículo sa' chixjunil li Santil Hu b'arwi' naqataw resilal chan ru naq li ha' jwal aajel ru cho'q qe. A'in naqanaw laa'o chiqajunilo, ab'anan sa' li Santil Hu naxch'olob' naq li ha' aran sa' li hu Jeremías capítulo 2 versículo 13 Wiib' li maak xe'xb'aanu lintenamit, xine'xtz'eqtaana laa'in li yu'am ha', ut te'xyiib' li xkuumb'eb', ab'anan x'it'e'k chiruheb' ut ink'a' nat'ilk li ha' chisa'. Arin yo chi aatinak chirix naq a'an li yo'yookil ha', malaj jo' naq laa'at ut laa'in moko nokooruhan ta chi wank wi ink'a' ta too'uk'aq wi maak'a' raj li ha', maajun raj li poyanam taaruuq chi wank. Jo'kan ajwi' sa' musiq'ej, wi maak'a' li Kristo sa' li qayu'am, maajun qe laa'o taaruuq chi elk chi ub'ej. Naqanaw naq li qayu'am a'an li Kristo, jo'kan naq maak'a' chik nakana qe, yal xtaaqenkil aj chik li Qaawa' Jesus. Jo'kan b'i tana naq li Qaawa' Jesus kichaq'b'enk sa' li versículo 14 re li hu Juan capítulo 4. A'ut li taa'uk'uq re li ha' tink'e laa'in, chan. Maajoq'e chik taachaqiq re. Li ha' tink'e laa'in wanq rik'in jo' jun yu'am ha' nab'ululnak re li junelik yu'am. Sa' li capítulo 7 ut versículo 37 re ajwi' li hu Juan naxye, Li taachaqiq re chalqaq wik'in ut li napaab'ank we chi'uk'aq. Yooqo xtzolb'al xkomon chirix chixjunil li esilal a'in chiru li kutan wulaj. Li Qaawa' Dios at was wiitz'in naraj xk'eeb'al aayu'am. Naraj naq taataw li yu'am ha' a'an, li kixtaw li ixq, li kixtaw laj Nicodemo, li ke'xtaw eb' chixjunileb' li poyanam li ke'sik'ok ut li ke'taaqenk re li Qaawa' Jesus. A'an ajwi' naraj naq taataw aawib' rik'in chiru li kutan a'in. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni sa' li k'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu, laa'in xSara Lux ut nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik reheb' li qak'anjel.